Di Aceh geutanyoe huköm Indonesia. Nyoe harôh pahami. Jadi nyang sangat penting geutanyoe uroe nyoe teutap tatuntut keuadilan, teutap geutanyoe takuasai meunigoe wali lagée harapan, dan geutanyoe harôh tamita penyelesaian teuntang persoalan Aceh lagée nyang ka teupeugah-peugah. Jadi, Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, baik di dalam maupun di luwa, hana keucuali. Alhamdulillah, sampoe óh malam nyoe ulôn tuan sehat, hana masalah sapeue. Tameudoa bak Po teu Allah bék na masalah sapeue. Dan insya Allah, geutanyoe teutap singoh taadakan konferensi pers ilée menyangkut deungon peue nyang tareuncanakan geutanyoe bak tanggai 26 buleuen 3, hana surot, insya Allah. Jadi, syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh bansigom donya, uroe nyoe harôh neupahami oleh droeneuh mandum, nyoe nyang harôh talakukan adalah teutap dalam aksi nyoe nyang sangat penting geutanyoe teutap harôh tajaga protokol kesehatan. Nyoe berdasarkan geutanyoe koordinasi dengan pihak keamanan. Jadi nyoe adalah nyang harôh saban-saban taseumiké, bék sampoe na anarkis, bék sampoe, apa hai? Oi! Bék sampoe geutanyoe meulanggar huköm deungon huköm nyang memang sabe-sabe lôn peugah. Di Aceh geutanyoe huköm Indonesia. Nyoe harôh pahami. Jadi nyang sangat penting geutanyoe uroe nyoe teutap tatuntut keuadilan, teutap geutanyoe takuasai meunigoe wali lagée harapan, dan geutanyoe harôh tamita penyelesaian teuntang persoalan Aceh lagée nyang ka teupeugah-peugah. Jadi nyoe disinoe di lôn hana panyang lôn peugah haba, karena nyang penting lôn teugaskan di dalam video nyoe, dalam siaran langsung nyoe, na kheueh Kupi ya? Na kheueh geutanyoe konferensi pers ilée talakukan singoh untuk memastikan aksi geutanyoe jayé. Namun lagée nyan, syedara-syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh, karena nyoe teutap geutanyoe dalam pantauan daripada pihak-pihak keamanan nyang dilakée geutanyoe bergerak harôh santun dan bermartabat, geutanyoe seb bak tujuan geutanyoe, yaitu takuasai daripada Gubernur Aceh, Nova, meunan cit Geudong Wali. Tinggai dinoe titik kumpôi nyang lôn inginkan adalah apabila ureuëng-ureuëng droeneuh trok beugöt-göt bak jalan, bék na gesekan-gesekan, bék na teriak-teriakan nyang hana peureulée ilée. Nyoe nyang lôn harab, dan bék na neuba atribut-atribut nyang kira-kira dianggap mantong meulanggar. Jadi nyoe kon karena geutanyoe, karena awaknyan, karena peuti Malik, peuti karena peuti Muzakir Manaf. Nyang uroe nyoe harôh talakée tanggong jaweueb. Pakon geutanyoe uroe nyoe keuadaan geutanyoe sangat dibatasi, hanjeuet talakukan peue nyang tainginkan sibagai bansa Aceh. Jadi nyoe kheueh nyang bék sagai neupeusalah keu ureuëng nyang hana salah, harôh tapeusalah keu ureuëng nyang memang teungoh salah, nyang hana tanggong jaweueb keupada peujuangan nyoe, keupada peurdamaian nyoe, keupada kondisi Aceh nyoe. Jadi ulôn tuan sampoe pat uroe su lôn beurusaha seumaksimal mungken, seumoga peusoalan nyoe beujeuet taseuleusaikan. Tapi keutika uroe nyoe, teunyata hai-hai nyang harôh tajaga deungon sigala cara, nyoe geutanyoe harôh tateumpuh. Jadi uroe nyoe bék sampoe geutanyoe meulanggar huköm ngon huköm Indonesia. Ha, karena keutika nyan meulanggar, berarti geutanyoe akan berurusan. Nyoe kheueh nyang lôn maksud, uroe nyoe tatanggong jaweueb deungon beusama-sama. Bék neuseurah bak lôn sidroe. Nyoe karena pihak daripada keamanan menegaskan untuk bék sampai terjadi hal-hal yang hana diinginkan. Kalau memang geutanyoe nyoe dalam covid, harus tapakai masker, harus tapakai, harus tapatuhi protokol kesehatan. Nyoe kheueh uroe nyoe jadi pertimbangan, karena lôn uroe nyoe harus lôn bahas di dalam komite, ketika terjadi sipeue-peue kiban nyang harus talakukan oleh geutanyoe antisipasi. Nyoe eunteuk tanggal 24 na siuroe teuk ngon tanggal 25, nyoe kheueh nyang tanyoe jeuet tabahas eunteuk bersama-sama. Bék neuseurah bak lôn sidroe, tapi nyoe geutanyoe bersama-sama uroe nyoe. Jadi dalam hal nyoe kheueh uroe nyoe nyang peureulée tajaga bersama-sama bahwa persoalan nyoe tetap talaksanakan apapun resiko jih. Nyoe sabe lôn peugah, apapun resiko jih, lôn siap lôn pasang badan ketika memang nyoe harus terjadi peue mantong. Nyang penting ureuëng droe bék goyang, bék goncang. Ketika nyoe gohlom na saboh haba-haba nyang hana tainginkan nyoe. Karena beuneuteupeue oleh droeneuh, uroe nyoe na kondisi nyang hana meunarék teuhadab kondisi nyoe. Tapi lôn teutap apapun akan lôn lakukan. Tapi neusaba dilée, tanggai 24 singoh akan lôn bi saboh keuteugasan nyang siteugas-teugas jih lagée nyang ka lheueh lôn peugah-peugah. Tapi beuneuteupeue uroe nyoe, geutanyoe nyoe adalah kon tamat huköm keudroe teuk, nyoe adalah dimat huköm di ureuëng nyoe. Jadi geutanyoe bék na gesekan, bék na bentrokan, bék na benturan, terutama deungon aparat dan sesama droe teuk. Meunan cit ureuëng-ureuëng dari KPA, dari PA, geutanyoe hana peureulée jadi lawan. Hana peureulée jadi lawan, karena nyan saban geutanyoe ureuëng droe teuk. Saban, walaupun awak nyoe uroe nyoe ka diabaikan persoalan Aceh, nyoe diingat. Jadi arti jih, geutanyoe ketika ureuëng-ureuëng nyoe mantong mengabaikan tentang masalah Aceh, maka konflik bisa saja akan terjadi. Jadi maka dasar nyoe kheueh geutanyoe uroe nyoe tabergerak secara damai, tanpa anarkis, tanpa na benturan-benturan deungon mandum pihak. Nyoe nyang jeuet lôn peusan syedara-syedara lôn berdasarkan hasil koordinasi lôn deungon pihak-pihak. Ha, jadi sampai lôn paroe su dulu. Sampai lôn paroe su, lôn harus menjelaskan persoalan Aceh nyoe menjadi persoalan yang kondusif. Jadi neusaba, bék salah pike, bék salah neupike keu lôn, bék salah sisapeue. Nyoe lôn tetap berjuang untuk talakukan bersama-sama. Nyoe kon misi lôn, nyoe misi geutanyoe mandum. Apapun risiko, tacok bersama. Nyoe neupahami bahasa lôn nyang ka berbeda bacut daripada nyang lôn peugah. Berarti nyoe na saboh kondisi nyang dilema nyang harus tapike saban-saban. Peue nyang teujadi uroe nyoe, dimin dua uroe teuk. Berarti singoh 24, lusa 25, min lhée. Min lhée berarti. Ngon uroe nyoe min lhée, singoh min dua. Jadi singoh keuh tabi statement, kemudian geutanyoe harus lôn cok saboh sikap bersama-sama, kon sikap lôn. Meunyoe memang nyoe untuk sikap komite, kiban harus talakukan, tetap geutanyoe talakukan. Jadi bék na goyang, bék na geutar, tetap talakukan aksi nyoe. Jadi nyoe keuh nyang peureulée neupahami syedara, bék salah paham, bék salah neuteurimong haba lôn lam siaran langsung, sampai lôn sakét, sampai lôn kureueng sehat dalam membahas persoalan nyoe. Nyoe keuban serius, nyoe keuban neumeudoa bék na masalah sapeue di dalam perjalanan dua uroe teuk. Mungkin ketika lôn hana lôn cok HP, dicok lé ureuëng laén, berarti lôn harus lôn istirahat siuroe. Nyan bék salah paham lom tu. Ketika na saboh keputusan, neudeungoe dari keputusan lôn, bék neudeungoe dari keputusan gob. Peue mantong nyang lôn arahkan, nyang lôn himbaukan, neumat dari himbauan nyan. Nyoe kana teungoh dimaén. Awak nyoe teungoh dibergerak habéh untuk digagalkan rencana nyoe. Nyoe neupahami syedara-syedara lôn. Nyoe awak nyoe teungoh dimita simacam cara. Semoga nyoe harus gagal. Tapi geutanyoe tetap, geutanyoe hanjeuet surut. Geutanyoe tetap bergerak, apapun risiko. Maka jih, sigohlom neudeungoe haba dari lôn, peue mantong nyang beda dari haba nyoe bék neudeungoe. Nyan mandum hoax, nyan mandum fitnah, nyan mandum sengaja dipeukacau. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum. Lagée nyan mantong syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansa Aceh, bansigom donya, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana pri-pri. Saleuem, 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 saleuem meusén, meurumpok inoe di Banda geutanyoe. Bék na masalah sapeue. Dan saleuem takzim lôn kepada para ulama dan teungku-teungku dayah mandum hana masalah, dan mahasiswa dan seluruh bansa lôn, bansa Aceh Man sigom donya, baik di lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, dan na di luwa Aceh, lintas Medan dan seterusnya, man lintas nasional Indonesia. Meunan cit saleuem peumulia lôn keu syedara-syedara lôn nyang na di Malaysia, nyang na di Eropa, nyang na di Swedia, nyang na di Denmark, nyang na di Kanada. Teurimong gaséh ateueh neubri support terhadap geurakan nyoe, karena nyoe geurakan rakyat, kon geurakan pribadi lôn. Dan khusus jih, teurimong gaséh keupada syedara lôn nyang na di Australia, teumpat kamoe tinggai barokon, teumpat geutanyoe tinggai barokon, maka oleh nyoe geutanyoe nyang sangat peunteng meusaboh droe, bék na peucah lé, bék na tadeungoe fitnah-fitnah di antara geutanyoe. Karena uroe nyoe di Aceh nyoe teutap beujalan huköm Indonesia 1000%. Nyoe bék neupaksa peue nyang harôh tapeubuet di Aceh. Bék neupike lagée droeneuh peubuet di luwa nanggroe. Ha? Bék neupeugah lé tanggai 26 buleuen 3 2021, beda deungon tanggal 26 buleuen 3, 1873. Teuntée beda thon, beda thon dan beda seujarah. Tapi kon beurarti tanggai 26 buleuen 3 2021 nyang beda thon hana jeuet tapeubuet sapeue. Ha? Bék na pike meunan. Karena geutanyoe uroe nyoe tanpa rakyat hana sasoe-sasoe, tanpa bansa hana neugara, hana sapeue-sapeue. Uroe nyoe nyang peureulée neuteupeue oleh droeneuh, wahai syedara lôn mandum, lakukan peue nyang jeuet droeneuh lakukan meunurot teumpat tinggai droeneuh, meunurot pikeran droe, meunurot wawasan droe, meunurot peundidikan droe. Meunan cit di kamoe di Aceh, peue nyang jeuet kamoe lakukan untuk seumangat beusatu, seumangat beujuang, seumangat untuk meujaga Aceh nyang sabe damai tanpa konflik lom. Nyoe nyang jeuet kamoe lakukan. Jadi bék neupeusama lagée cara droe jeuet lakukan deungon peue nyang jeuet lakukan di nanggroe Freedom. Jadi harôh neupahami. Jadi uroe nyoe kamoe harôh kiban nyang cara nyang göt di Aceh. Bék tajak pok keureta apui, bék tajak pok keureta apui dan seterusnya. Lagée nyan mantong, lôn lakée meu'ah kru seumangat keu droeneuh mandum, hana lôn sihé lôn droeneuh mandum, hana lôn seubut-seubut droeneuh mandum. Nyoe karena lôn kureueng seuhat, karena nyoe hana istirahat. Lôn harôh lôn istirahat. Neumeudoa bak Allah, geutanyoe mandum beuseuhat, beumudah cara di dalam urusan geutanyoe nyoe. Karena uroe nyoe jeulaih-jeulaih Muzakir Manaf, Malik Mahmud, uroe nyoe teutap ka lagée hana tateupeue peugah lé. Awaknyan sabe jipike droe nyang leubeh daripada sigala jih. Maka keupeuntengan daripada peujuangan nyan jicok keupeuntengan pribadi. Masalah MoU dicok untuk keupeuntengan awaknyan, dipeukaya-peukaya droe ayue dan seterusnya. Demikianlah harapan lôn geutanyoe mandum beuteutap beusatu. Bék na di antara geutanyoe nyang uroe nyoe korban ateueh pembohongan dan penipuan awaknyan. Bék geutanyoe sampai korban gara-gara geutanyoe sama-sama geutanyoe tameufitnah-fitnah, tameupake-pake hanya karena beda cara bergerak. Lagée nyan keuh mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.